Samosir najogi Horas. Horas manogot madi ita saluhutna. Nahu bersanapi bruder kepala sekolah, bapak ibu guru do diakadong aku saluhutna. Di bagas setikyon, upasaha do somba do hamuliate tutuha debata. Siala pangaramotia do hasehatan na dilihonna tuita saluhutna. Marganuk-ganuk marsada-sada marhahipa so di bagas setikyon. Lama baritahon, songon dia do haulion na samosiron. Au namargor Teresia Sinaga kalas waluce. Tau toba nung ngajojot beta BG. Tau toba terbarita do di Portibion alani haulion na. Tau toba didok-dok kepingan surga. Dang holan halak batak nama siol marnida. Alai nunga ganup kita mamereng si ganup ari terlumowi ma di ari-ari libur maning tanggal merah. Samosir terbarita do di adat na diulahon si ganup ari marhite panjawon tutur dari natonu. Dilihat nih wisata Tau Tobaon, masai gudang do tempat wisata naulin na mambereng wisata lokal dohot sian luar negeri rotu Samosir. Lama mereng huu mar foto-foto. Upamana ima Pasir Putih, si bea-bea, Bukit Holbung doho akan asing. Tau Toba totong ma tabari tahun asalam torok akan asing romar di dahaulion ma. Songoni mana boy pasa di tikyon taringot hading gadang di Samosir. Molo adong na hurang lobi di panudokon aku mangan cuma hamuna. Rabana poso tu buan nalata, jol mana poso na soboro bot, jol mana poso na soboro boto hata. Boleh ate Horas. Horas. Nahupar sangapi amang inang juri dohot guru dohor saluhut dongaku na adong bison. Perjole sahali madok mauliate mah hita tutuhan siala basa boy hita marpungu di Bagasanon di SMP swasta Budi Mulia Pangururan. Nuaing pe au Irene Christine Samantha Sitanggang sian kalas walu a lau mapuaton sada pidato ima taringot tu para wisata terlumobi para wisata na adong di Samosiron. Amang inang dohot akadongan para wisata merupakan sada ala manang horhon martaba hepeng manang padapotan di sada negara sada huta manang sada luat. Para wisatawan di Baima Masayuli dohot denggan asa godang jelma naro tu inganani. Samosir pe termasuk do tu sada para wisata. Samosir ima sada luat nasonari para wisata nuaing lau dibangkitton. Nuaingon masai godang do jelma lam godang do jelma naro tu Samosir naing berwisata manang naing merdalani. Alani kita masyarakat Samosir ikut do menjaga pak dohot paunehon Samosir asalam godang musenaro tu Samosiron. Alai amang inang dohot dongaku saluhna adong bison tunggodang kepe jolma namane gai uli dohot denggan di Samosiron. Saya dong kepe nama pelok kesampana di sudeli nganan nama bain haulia dohot hadengganan di Samosiron marhurang. Naik manyan kita sebagai masyarakat Samosir padenggaton paulihon dohot sadahal boido hita mabolok kesampata di tempat naung di pature. Napaduahon saya dan gope muse akajolma nama beritahon sude berita nasosuman berita nasotoho nama baik jolma gabe mabiar dengo oro tu Samosir. Alani tapabalitaho mabalita na denggan na boy pakembakon goar ni Samosiron. Alani kita masyarakat Samosir ikut do menjaga
dohot pauneho sama siron. Ay molo sawita pading gato sama siron isebe. Dang roh jauh masih luar nadao la pading gaton hutak taon. Rap mahita mabahe sama siron gabe sada luat nadame uli lau di dulu. Songoni mahata sienau sayang giat mahita boy mabahe sama siron gabe para wisata na uli dohot dame lau di dulu. Mau lihat koras soras. Horas madita salutna no parsangapi Purjar kepala sekolah Dewan Juri dot panitia lomba nang songoni nang waholongi donga-dongaku sudena parjolo sali madok maliate dohita tu debata perjangan basai alani totong dapat dilihat tuita hai pason sat tutikyon aw na marguardion to simbolon sen kalas pituce nanaing marpidato ijolomuna adong peto pipidatoku ima tentang pariwisata nunga sering tabegi hata pariwisata imasada perjalanan na direncanahon lau mardalani manang rekreasi tusada manang lebih tempat pariwisata artinya lain madokon pariwisata ima aka objek wisata pariwisata samosir tung masai gudang do na menarik perhatian adong mayar terjun adong ma pemandangan nama seuli dot akana asing terlumubi ma tau toba atau pariwisata Danau Toba isingkak mai paradan. Pariwisata Danau Toba manangtung masayuli doi daun dihaliangi akadulu na tibo jala adong musay 50 itong anak 50 samosir haulun nai tau Toba nunga terkenal sa luar negeri jala gabisada warisan di UNESCO nama baik go akaturis lokal dot mancanegara ro berkunjung dalam menikmati pariwisata di Tau Toba ulinai tahe Tau Tobon sapedot akapare de mabal lagu ima tentang Tau Toba alai molo taida do saunarion tunggurang do akasampa nagawi manigai kindahan pariwisata di Tau Toba gok jol marang sadar mabalokkan sampah do limbani jabuna tu Tau Toba kami morma haulion nai adong mamusay kerambas na sopas inganan na nagabi manigai kualitasnya Tau Toba tunggurang tindakan dari pamarenta nalaw patureon Tau Toba asabu itabaulina adong musay maaka pemerhati pariwisata nanaw mangulaon akan nadinggan anggiat tutu dinggan pariwisata di Samosiron terlumubi ma Tau Toba dita kadongan persikola rak maita sahata nang saroha nalaw patureon pariwisata tak doh tindakan-tindakan naboy melestarion pariwisata arong bet cara-cara naboy tabahin ima sada unang mabalok ke sampah sembarangan 2 mangarui pemakaian plastik 3 mabahin aksi go green ima nanidokna namanuan akkahau 4 mangulaon tebang pilihau asal nang sudina ita